wawalen f zzawya-yakini, lweqt i tebda, lweqt i, amek akk i d-tessaweḍ akka? Tamezwarut, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Aql-aɣ ass-agi deg yiwen n lmaqer n zzawya n Sidi Ɛmer Welḥaǧ. U zzawya-agi Sidi Ɛmer Welḥaǧ d zzawya yellan meɛrufen, ɣaniya ɛan ttaɛrif, u tusemma zawiyat Sidi Ɛmer Welḥaǧ nisbatan lilwali ṣṣaliḥ Sidi Ɛmer Welḥaǧ. Kadalik zzawya-agi-nneɣ tella ḥawali atta tura setta leqrun-ayagi fell-as. U setta leqrun-ayagi, win i d-yusan lwali ṣṣaliḥ Sidi Ɛmer Welḥaǧ, yusa-d di Ssaqya Lḥemra, yusa-d ar dagi, usan-d di setta yid-sen d aytmaten, walakin di setta yid-sen kul yiwen anda yerra, yella yiwen atan di Bni Dwala, yella yiwen di Tfit At Lḥaǧ, tella weltma-tsen ayḍen Maguraya yellan di Bgayet, u yella gma-tsen ameqqran ameqqran yellan gar waddu, yellan ddaw Ǧerǧer akk-ya. U Sidi Ɛmer Lḥaǧ yas-d dagini, yencer lɛilm, yencer Lqur'an, u deg yimir armi d ass-agini, aṭas n lmacayex imeqqranen i iɛeddan di tmeɛmert dagi, aṭas n lmacayex i yeɣran dagi, lɛulama imeqqranen, u aṭas i d-sseɣren dagi, am Ccix Saɛid Yeǧri, am Ccix Muḥend Saɛid At Ḥmed, am Ccix Arezqi At Wecrif, am Ccix, ḥetta Lmulud Lḥafiḍi i yellan yexdem yiwet ssaɛa di Sidi Ɛebderreḥman Illuli, lweqt-nni, u Ccix Muḥemmed Lmextar, meɛruf ayḍen, i yuɣen akk lamlak n tmeɛmert-agi-nni, d netta, u Ccix Crif Temlili, u Ccix yiwen n ccab d amecṭuḥ ayḍen di 52, yellan gma-s mudir mu'assasa lwaṭaniya li telfaza, Ccix Muḥemmed Nur. Ccix Muḥemmed Nur yellan yemmut melmi kan waḥed ɛamayen ayagini, yella ayḍen yexdem dagini di 52 armi d 54, armi txemmeṣ ttawra. U kadalik llan lɛulama i iɛeddan dagini mliḥ mliḥ. Aneggaru deg-sen d wagi d-nniɣ akka, Ccix Saɛid Yeǧri, ɛuḍw di Jemɛiyat Lɛulama, d ccehr aneggaru i yuḍen dagi, yenṭeq. Walakin diɣen zzawya-agi, nusa-d nekkini kames'ul ar zzawya-agi, usiɣ-d di 86. Di 86 armi d ass-agi-nni, nufa-tt-id timeɛmert, am akken timeɛmrin n tmura n Leqbayel, llant tidak yexlan, llant tidak surtout ɣur lweqt-nni n Fransa, walakin lḥemdullah, bifḍel lmumnin, nerra-tt tleḥḥu, u ɛeddan lmacayex sseɣren dagi di 86 armi d dagi, u ffɣen-d lmacayex, l'a'imma l'asatida, l'a'imma lmuderrisin, lmuɛellimin n Lqur'an, u lmacayex yesseɣren, neɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad ten-iǧazi Rebbi s lxir, yella yiwen n ccix, Ccix Smaɛil, Burǧ Buɛrariǧ, netta i tt-ifetḥen di 86, yella yiwen Ɣilizan, Ccix Muḥemmed Buṭiba, i yellan ḥaliyen yesɛa diɣ zzawya, walakin deg wass n ass-agi, lḥemdulillah, teɛmer ṭṭalaba, aṭas i d-iffɣen, ama Acḥal ṭṭalaba yellan tura? Ḥawali ṭṭalaba llan dagi tura, Allah ibarek, llan 45 armi d 50. Llan yiwen n lweqt nessaweḍ arma d 115, walakin am akken i twalam, lmenṭiqa n Leqbayel-nneɣ xuṣṣen ciṭuḥ, u yella liqbal aṭas bezzaf i tmurt n Leqbayel, walakin i lwilayat nniḍen, ama d Lburǧ Buɛrariǧ, ama d Seṭṭif, ama d Mdiya, ama d Lemsila, llan akk akka dagini, llan ḥetta di ṣṣeḥra, u qqaren, u ncallah nettceyyiɛ-iten ar lmaɛahid-agi, aseggas-agi nqeddem nnig 15 neɣ 20 i iqeddmen bac ad sɛeddin limtiḥanat, ad tweḍfen kaqeyyimin, kamu'adnin, kamuɛellimin Lqur'an, ka imam mudarrisin.